Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv yuav los hais txog ntawm uas txoj kev kuv hais kom nej pab nias kom like kom share uas yog tias subscribe rau kuv yom. Kuv xav tias kom nej saib kom txog li uas 3 nas this na, nej mam li tiv tam kuv yom, mas thiaj li yuav tshwm tom kuv. Ho yog tias nej tib taum kuv daim video xwb ces nws yuav tsis tshwm na, thiab txawm tias nws tshwm los nws tshwm txij li uas 10 nas this los li cas ntawd xwb ces nws rov qab yuav thim tag mus lawm. Thov kuv ib tsoom phooj ywg nkag siab li ntawd thiab. Es ho sib pab maj mam saib pais kom txog li 3 nas this. 3 nas this ntawd, koj txog 3 nas this tawm kiag ces saib laij, ces koj yuav tiv tam ces nws yuav nyob mus tag txhiab tag txhis. Yog koj tsis thim rov qab ces nws yeej thim tsis tau na. Yog hais tias thaum koj nias saib txog 3 nas this lawm na, koj tsum ua lub siab ntuj ntev, txawm hais tias lawv daim video tsis zoo saib ces koj xav pab lawv, lawv yeej pab koj lawm thiab ces koj muab tso cia, muab caws cia ntawm tej ces koj muab tso ntawm tej tsis tas saib los tsis ua cas, ib ntsis saib tag lawv daim video koj mam los tiv tam rau lawv yeej laib yam na. Ho yog hais tias koj cia li lam tau lawm tib taum saib xwb ces yuav ua rau nws tshwm tib pliag zoj xwb ces yuav rov qab thim rov qab na. Nws thim tom yus no xwb tab sis tom koj mas nws tsis tau thim, ntawm koj li mas nws tseem yuav tiv tam na, rau qhov tias koj twb tiv tam lawm ne. Ntawm koj li ces nws tseem yuav tiv tam na, nws yeej tsis ploj li, tab sis mas lawv tsis pom koj tiv tam ntawm no lawm lawm. Tab sis koj tias kuv tseem tiv tam kawg ne, koj xav li ntawd tab sis lawv tias ua cas tus no es kuv twb pab nws nws tsis pab kuv. Ces twb yeej vim yog hais tias yus saib tsis lawv daim video tsis tau txog 3 nas this, ces yus twb mus, yus twb rov qab, yus twb caum lawm na, twb subscribe caum lawv kiag ces lawv thiaj li pom yus tshwm ib pliag. Tab sis mas dhau ntawd mus ntev ces nws yuav rov qab ploj mus ne. Ces nej tsum ua siab ntev maj mam saib lawv daim video kom txog 3 nas this. Nej ntsia lawv daim video twg yog muaj 3 nas this nej mam li saib daim ntawd, es mam li tiv tam rau daim ntawd. Ho cov ib ob nas this ces lawv lam tso si rau hauv xwb. Thov nej ho nkag siab li ntawd thiab, thiaj li sib pab tau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hais li no rau nej paub xwb na. Txawm tias nej tsis nyiam saib lawv daim video los yog nej maj mam muab lawv daim video caws cia ces ib ntsis lawv daim video tag ces nej mam li tiv tam ntawd ho laib kawg, ces nej mam li los thov kom lawv tiv tam rau nej xwb na ib tsoom phooj ywg na. Kuv hais me me li no rau nej xwb, thov kom nej txhawb dag txhawb zog li kuv hais thiab na, kuv thiaj li muaj siab thiab kuv yeej yuav pab nej sib ntsib li ntawd xwb os. Ua tsaug ntau na tsoom phooj ywg sawv daws.